Gipol kaham jotono ang tini hai te waisa nong buskango tai kaisa recipe tui phaipika tini ang nong buskang khlai phunungnai amlai achar o amlai no swkang ang rugui hagara na swkang hingke ruknani kodego dakha hingke ang tabo som chamus kaisa rwnai som rwkha dati no muno hingke tabo amlai ruksani gang obono mosla no khulina hanai o mosla na ka oro tejpata moso putui hingke ongkhe jira ongkhe misti jira ongkhe donya hingke oro una haka chini no khlaina bagui hingke ang swkang o mosla no yogui gura khlaina hagrana hingke oro karai ko bokojak pilano tungui tongkha hingke ang tabo no yogui hanai hingke tabo iko amlai rukmani munkha hingke tei iko mosla bo yogui haka tabo no khulina hagrana tiklai gerna amlai no tabo tiklai binsak ni tui sokori khibir baikha hingke ta muda munkha nai ko ekdom iko munsoka hingke tabo ang iko obono bising ni bwswlui no iko mai sebui bising bwswlui no khibi marnai narwkna khe to narwgui mano kono khoti kwrui angkhe bwswlui tongkha khe jephru khoro khoti ang onek somoyo hingke ang tabo iko bwswlui khibini habaikha baksa khe khibliya kaisa kusu narwgui tongkha hingke tabo ang no songsinai hingke tabo karai tungkha hingke ang tabo horowa thok kisari sinai oro hingke tabo thok tungkha iko hingke ang tabo iko pasphorn kisari rekha hingke tejpata hingke moso kothai kain baitham sachui rwnai rekha hingke tabo ang oro iko amlai ugui tongjak no sinai hingke ang taro oro som kisarana samus kaisa som boi kisa kholobui tongkha nang tabo hingke ang tabo phuti bo kisari ni ada samus thok oro tai serata kholobui tongkha tabo iko bini sakni butui hanai kisa fry wngkha hingke tabo khe ang oro chini rwi mankha chini rwsinai chini oro 300 gram sodokha o amlai serta to kakhoja 800 gram bathurana kita serta kholobui tongrona chini rwi 5 minute ni pore iko kholobui nai komsungkha binsak ni bwtui rok khobaikha hingke tabo taisa haini hai kholobui tongphinnai ang hingke tabo iko chini rok ranbaikha jelaui hingke tabo mosla rwsinai iko mosla jephului tongkha nabo hingke tabo kari mangkha gas bondo khaisinai hingke tabo ang oro vinegar kisari rwnai iko obo wngkha onek din toni mano vinegar rwkhangkhe oro vinegar ang bisi riya mukha kaisa rwsinai ibino bottle ni mukha bai khe iko onek din toni mano nosto hiya hingke bahai wngjakbaikha ano recipe
आमलाय आचार खालामोनि ओमफ्राय जुदि नों जाजागै दंबाय खांखे लाइक शेयर तै साबस्क्राइब खालामबाय जादि ओंखे पहिलान थैखा बायथा जरा नाय दंमानि बागै जत्तनो बेलाय बेलाय हामबाय।